Shona tur, bon tardi, bon tardi. Nos ta den nos programa di deporte aki na Bos di Boneiru 94.7. Saludo pa tur nos hendenan, pa Erika Mercera, pa Ines Marte, pa tur hendenan na Awor ki Ines Marte ta na Karkó. Kas di Karkó o ta na Karkó? Si, den den Nawate o ta e banda nan ta? Pero kon tal, den Noord nei si ban di Noord Saliña nei. Saludo pa tur hendenan aya na kas di Kas Karkó. Nan Ines Marte ta e ta bai tur su e dianan aki bishita su hende grandinan. Awe nos ta ei ku nos notisianan di deporte, tambe nos tin invitado den nos programa. Nos ta wardando pa nan ta kompleto den studio aki pa nos ranka sali ku nan, pero mientras tanto nos ta bai kuminsá si manera kustumber ku nos músika i despues un par di notisia di deporte ku nos tin pa bosnan i tambe e e Para ke San Juan ta den kaminda ei, kandela tin. Para ketu, den Kopa Lito, den Kopa FFB. Keda ketu, prepará bo, pasobra nos tin kos pa bo. Anto tin un lus sendé na kaminda ei tambe. Un lus sendé den playa ei. Aki ratu boso ta sa, Ban ke fan bleu pa mi! Nos ta ei, nos ta ei. Anto nos ta ranka sali mesora ku nos notisianan di deporte ku nos a kompilá pa bosnan. Nos ta kuminsá ku loke ta trata e torneo di sòftbòl ku ta tuma lugá e dianan aki, ku ta e torneo di Si Nos Ke, Nos Por. Ayera ta tin total di tres wega ku a tuma lugá na Julio Angela Ballpark y e resultadonan tabata lo siguiente, tabata den e prome wega caminda Dynamite a topa ekipo di Crusher Hornets, aki nan Dynamite a dal Crusher Hornets cu score di 14-2, e pitcher ganador tabata Helmholtz Adina, Pitcher perdedor tabata Zaragoza Teodora Zaragoza y na bate nos tabata tin Lopez Aquina di tres tres, Mercilia Michenu di tres tres, Albers Junis di dos dos y Pendencia Genesis a bay di dos dos, Mercera Perina di uno uno y Reyes Brendalis tambe a bay di uno uno. Despues mas un tiki mas den lat bo tabata tin Rincon Diamonds ka topa New Angel. Aki nan ta Rincon Diamonds e nan di Rincon a dal New Angel ku skor di 8-4. Kaminda e pitcher ganador tabata Yanga Mercedes. Pitcher perdedor tabata Josefia Elizabeth y na bate tabata Winklar Chardali di tres dos, Yanga Mercedes di tres dos y Santiago Adreina di dos uno. Nos ta kere ta bon pa ora nan manda e informacionnan aki pa nos bisa nos e hungadornan ta di cua dje ekiponan nan ta. Tambe nos tin e di tres wega cu a tuma lugar ayera den softball, si nos ke nos por. Tabata Elite Your Solution kontra SGB, aki na na ta Elite Your Solution ta gana di SGB ku skor di 9-3. Pitcher ganador tabata Martina Fisgerard, pitcher perdedor tabata Tilman Ivan Tilman, na bate tabata Wawu Mai ka bai di unu unu, Hercilia Christopher Hercilia ka bai di dos dos ku dos home run, Chirino Evandre tambe bai di dos dos, Ruviano Josefia di tres dos, Rendelon Martina di dos un, Farison Adelina di dos dos, Rixendi Martina di tres dos, De Caster Jurlik De Caster a bai di dos un, Nelson Nou di dos un, Damiana Emerenciana tambe bai di dos unu, Tilman Ivan Tilman di tres unu i un home run. Esei ta loke ku nos ta tin pa bosnan pa e parti di softball. Weganan ta sigui awe. Awe tambe tin wega na Julio Angela Ballpark. Awe ku ta djawees 22, bo tin The Crusher ta topa La Sonrisa pa shetor djanochi i Red Sox ta topa Predators pa mitar di nuebe, anto Web ta topa SGB pa diesor djanochi. Kermen di awe tambe tin kaminda pa bai pa loke e tendenan ku ta gusta e fanatikonan di softball. na Parke Julio Angela Ballpark, un torneo ku ta da drei zeta. Ta basta hende ta bishita e parke aki pa mira softball. Esei ta loke tin. Mañan djabièrnè tambe ta bai tin wega. Mañan nos ta trese parti nei tambe pa bosnan. I wikènt naturalmente djasabra ku djadumingu tambe lo bai tin wega di e torneo si nos ke nos por. Mañan nos ta trese mas de informashon nei pa bosnan. Asua ki informashon mas nos tin wardando riba nos invitadonan. Un a yega kaba, e otro ta na kaminda. Nos tin tin ayera tabata tin un partido di futbòl di FFB. Ya switch parti riba e parti di FFB ei. Feliciano bo tin e? Bo tin e e wega di e weganan ta tuma ayera tuma lugá ayera i tambe esunnan ku ta programá pa e siman aki. Ku tambe ta bai tuma lugá e siman aki nos wak mi kende tambe tin e tabata nos check prensa nos check ayera tabata tin e di E partido ku a tuma lugá entre Uruguay i e ekipo di Atlético Tera Kòrá, kaminda ekipo di Uruguay sin basilá ta dal ekipo di Tera Kòrá ku skor di 3 pa nada. Tabata na di 16 minüt ku Luigi Cristiane veterano ta habri e skor pa asina manda su ekipo di Uruguay ariba ku skor di 1 pa nada. Despues den di dos tempu aki nan bo ta haña e hungador Pedro Dori na di 75 minüt di wega ta hasi e partido 2 pa nada i faltando mas o ménos 10 minüt pa e wega kaba, Juwendrik Balootje na 80 minüt di wega ta hasi e partido 3 pa nada pa asina Uruguay bai kas ku e tres puntonan ganando di Atlético Tera Kòrá. Anto weganan ku tin programá pa awe ta mañan, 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 no, mañan no. Esaki ta dia 26, ta djaluna. Djaluna ta bai tin wega entre Real Rincon i Arriba Peru. Ha, nos ta wera mi bisita un Arriba Peru aki. Bo, warda boso ankur pa Real Rincon. Nos ta bin, nos ta ei. Spiritualmente nos ta ku e ekipo di Arriba Peru. Nos ta bai pa ku e tres punto. Despues bo tin dia 27, ku ta djamars, tin Vitesse ta enfrentá Atlético Flamingo i dia 28 ku ta djarason, Young Boys kontra Estrella i dia 30 di ku ta djabièrnè bo tin Independiente ta bai topa ekipo di Juventus. Esaki ta konekshon ku Bonaire Day Cup, Kopa Dia di Boneiru e siman di 5 ku ta bai drenta ku e weganan. Nos ta kere ku den wikènt no ta bai tin wega pasobra Kopa Lito ta yega su final, anto nos a komprondé ku tin bastante dje weganan final ku ta bai tuma lugá. Tambe nos a komprondé, anto aki nana ta un di e puntonan ku nos ta bai para ketu na dje tambe riba e parti di e Kopa Lito, Kopa Dia di Boneiru, ku hungadó wega ku ta para pa default. Kere den un torneo di mucha wega ta para pa default ku tur eseinan nos a bin tende. Nos ta bin papia riba tur esei, lo mi ta bin hopi skerpi. Tin hende ku lo no bai gusta, pero nos ta bai trese kosnan aki hopi skerpi dilanti pa asina no pa kibra nada, pero pa mira mas mion. Esei ta nos ta wardando riba. Aha, Arton a yega. Feliciano, bo ta check pa mi na porta. Nos invitado Arton Cecilia a yega. Nos tin den studio kaba, nos tin Oliana, Oliana no? Si, Oliana, e guy di Real Madrid hom. Guy ku tabata te den stadion di Real Madrid ku a wòrdu invitá ku su team di Caribe. Si, nos ta papia ku nan un bes aki pasobra nan ta den gran final di Copa Lito mañan pa e ekipo di Real Rincon ku dos dje kategorianan ku tin Copa Lito dominá pa añosnan largo. Manera nos ta bisa bo, pero promé ke esei nos ta bai kombersá si nos no logra trese nos punto dilanti awe, mañan he e para ke tu deporte liber liber bin mi ta bin buta kantela bou. Pero pa hasi e kosnan mihó. Mientras tanto tin un lus ta sende na horizonte den playa den siudat di Kralendijk. Awe nos a pasa nos a mira algun aktividat ta tuma lugá i kosnan grei ta bai pasa. La nos spera ku ta kos grei ta bai pasa òf ku ta kos ku nos niun no tabata verwagt ku lo bai sosodé. Pero nos por bisa awe ta positivo si. E tin te maken, e ta hopi positivo. Nos tin video tambe pa mustra bosnan ki rato, ora ku nos kaba di pasa. papia ku nos invitadonan. Anto, si nos no logra awe, mañan nos ta kandela kandela, Stanley van Beuco, ku nos a drenta den siman di San Pedro ku San Juan tambe. Anto no ta bon pa no pega kandela, esun ku ke bulé ta bulé, esun ku ke sinta riba dje tambe por sinta riba dje, pero e bèrdat mester wòrdu papiá. Asina e. Nos tin nos invitadonan den nos programa, nos ta bai kòmbersá ku nan, nos tin Jairo Oliana i tambe nos tin Arton Cecilia. Arton ta DT di e selekshon di U 21 di Real Rincon i Jairo Oliana ta DT dje selekshon di U 17 di Real Rincon. Anto tur dos ekiponan ki ta den e gran final. Anto konosiendo Jairo ku ta un dje esunnan ku tabata hopi lidiá ku e muchanan sigur den e bario di Rincon pa hopi aña. E mucha hòmber aki tambe ta rei, ey Obi, e mucha hòmber aki tambe ta rei kopa pa loke ta trata Kopa Lito. Ta asina? Shonnan, felis atardi, bon bini den nos programa. Jairo, Liana, bo ta den studio, mi ta mira bo, bo ta smile atrobe pasobra bo ta den final ku bo ekipo di U 17. Konta nos esaki, e trabounan ku bo ta hasi, kuantu aña bo tin ta drei ku e muchanan aki, anto kiko ta e yabi, e ingredientenan ku bo ta usa ku te awe ainda Real Rincon ta dominá den Copa Lito? Ok, bon dia, bon dia, bon tardi, radio escuchasnan. Un pida chikitu di mi mes ya, awor ki mi 22 aña ta de ku mucha. Asina mi a kuminsá, pero ketu bai awor aki eigenlijk mi ta huntu ku Real Rincon. Nos ta bayendo pa seis aña. Seis aña nos ta bayendo ora aki. Prome bo tabata ku Ofir of? Si, e tabata Ofir. Di Ofir el a kambia bai Real Rincon, pasobra e mester a bai Real Rincon. Anto mi ta tin La Fama Kids tambe, esei ta e muchanan mas chikitu. Di La Fama Kids einan nan mester a hinke bou di un team, mi a hinke bou di Red Stars, ku ta Vespo, el a bira Vespo Red Stars, ku ta bai Vespo. Asina bo sa ku bo tin sigur dos team na Rincon ku tin muchanan bou di dje. Anto di dje einan mi a yami ku mi tabata Red Stars pero dor ku mi tin mi yu muhé ta atletik anto nèt djamars ku djaweps ku mi no por sigui ku training mas mi a bisa nan ku mi no por sigui ku e training nan mas pasobra mi ta bai atletik ku mi yu. Anto e djaluna ku e djarason ta keda liber anto einan mi a disidí di bai sigui ku e jeugd di Real Rincon bèk. Yeah. Ok. Den nos banda nos tin Arton Cecilia, mi ta kere Arton a pasa boy bo tambe. Sí, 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 sí. Sí, Arton a pasa boy mi Den cuanto categoria den? U 20, U 17. Sí. Den U 17. Den U 17 mes Arton a pasa boy mi tambe. Anto awe Arton ta DT di U 21. Konta nos un stap Riba Aeroliana dikon? Dikon direct U 21? Bon ya, bon tardi na bo Rice Coach Benny. Danki pa e invitashon. Ya, na primeramente ora mi tende ku nan ta lanta U 21, eigenlijk mi a hinka den mi kabes paso. Bo meta 21 segun mi. Paso, no, ya, mi tin 22 aña. Anto ya, mi a hinka den mi kabes ku ya, ku nan usa e regla di Hulanda, manera na Hulanda bo mag usa tres hungadó ku ta I bini tres. Cual ke sei cu mi mes lo por hunga. Pero, ya, ora mi yega na training, na dado caso esei no tabata e cos, e caso cu, ya, cu mi por hunga. Anto, ya, e ora ei Jairo, ya, Jairo puntra mi e ora ei, ya, cu mi ke bira DT, ya cu e ta hopi bezig cu hopi den muchanan, anto, ya, pa sikiera e por kita esei un tiki for su lunga, osea, e ta asistent. Ok, pero abo mes ta haña cu Lo ta great pa nos. Mane ba trece ba trece un punto hopi hopi ku men ku abri mi wowo mesora pasobra mi tin un par di over di 21 U 21 weganan ka para pa devote. Anto esaki ta un bon punto bo trece parti di U 23 mirando ku olimpiada tambe nos no ta bai olimpiada pero E categoria di U 23 tambe ta conoci pa FIFA. Anto si por reemplaza e U 21 nan cu un par di hungador di U 23 e ta e ta yuda hisa nos nivel. Ke abo mester ta pensa? Si, paso ya eigenlijk den e reglanan eigenlijk di FIFA bo mag usa tres hungador cu ta U 23. Esey pa dispensatie. Bo mag usa tres hungador. Ok. Con a bay ke trainingnan di U 21? Ora bo a kuminsá Bon ya, e ya souiso aktualmente souiso hopi di e hungadónan di U 21 nan mes ta U 17, nan mes ta U 21 i nan mes ta grandi. Anto na dado kaso souiso nos tur ta train huntu pasobra mi mes ta haña mi tin ku train ku grandi na e momento anto ya nos tur ta huntu. Ke men na hoy training ta difisil pa mi ta ku e muchanan pero ya nos ta train huntu riba e mesun vèlt pasobra. Da, i djeshete i 21 plus grandi ta trae uno, so no, no, nos, Si, si. esei ta real Esei ta real. aktualmente. Ok. Anto, e muchanan, nan ta tende di bo, nan ta skucha di bo? Si, sigur, ya. Disiplina ta ei? Na e orarionan di wega, na sigur nan ta tende di mi. Anto ya, souiso pa ami ta great pa coach e muchanan aki pasobra ya, Den mirada di tur hopi hoben, ami ta nan role model, anto ya, kiko ta e kos mas nechi pa un hoben? Pa bo role model ta para komo bo coach, anto duna bo instrukshon kiko bo tin ku hasi, anto ya esei ta e lokual ku e mucha lo tin mester, djis e tiki yudansa, pasobra nos tur ta futbolista, feo bo ta un futbolista bo sa kita bala pero tin sierto kosnan chikitu por ta ku bo falta, anto bo ta ami ta esun ku por yena e buraki pa abo, anto duna bo e tip korekto, anto ya. Ok. Jairo, abo ku I djeshete. Nos konosé bo balanta un bala den Victory Boys na Kòrsou. Bo a bin Boneiru, bo hunga den Real. Bo a hunga den Vespa tambe, no? Sí, bo a hunga den Vespa tambe. Bo a yega isa kopa tambe. Sí. Anto despues pas dal un drive bai ku buska tur e muchanan di Rincon, trese nan huntu, kuminsá ku futbòl di hubenil den Rincon. Ke unan. Awor ke bo tin I djeshete. Tantu aña, ke esaki nifiká bo? Bon, e ta nifiká, ya, algu hopi grandi. Tin ora bo ta bisa, Awor si ta lastu ai. Awor si ta lastu ai, tur ora. Pero e no ta fásil pa bo kita. Pasobra ora bo mira e muchanan, bo mira e ánimo di e muchanan, anto e muchanan mes ta bin papia ku bo, nan mes ta pidi bo, anto einan bo ta bisa, no, bo no ta, bo no ta stòp tòg. Bo ta sigui ku e muchanan. Anto e e kos di mas tantu ta ku ta buta bo keda tambe ku e muchanan ta tende. E muchanan ta tende e disiplina t'ei, anto nan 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 sa kiko ta gana, nan sa kiko ta pèrdè. Awor ki mes nos ta den final pero nos a pèrdè un wega. Anto esei ta un kos hopi importante, no mi splika nan tambe. E wega ku bo a pèrdè ei ta e wega ku ta buta bo krese. Pasobra esei ta parti futbòl. Bo tin ku gana, bo tin ku pèrdè. Anto ora bo pèrdè tori bo ta mira bo foutnan. So tanten ku bo ta gana bo no ta mira niun fout. Di kuantu bia a kaba i djeshete di Real Rincon ta den final? Awor aki nos tin sinku aña sigui. Sinku aña sigui. Bo sa den rèkè? Si, nos den rèkè, nos ta bayendo pa seis. Ok, i e U 21 nan? Esaki ta promé aña. Promé aña di U 21, promé, ah, promé kampeonato di U 21. Ok, Real den final. Tambe dje sa. E otro kategorianan i dje sinku, konta ki esakinan. I dje sinku no a sali den e kuaternan, osea ta un tiki mas ménos. I dje tres tambe ta un tiki mas ménos pasobra. Pero e motivashonnan ta ei si Sí, sí, pasobra bo tin e gap, bo tin e gap di si bo no sigui, anto bo ta haña bo ku esunnan ta sigui bai, nan ta kaba, anto si bo no kuminsá djabou, Anto bo ta bin hañado ku no bo ta bira ménos, bo ta mira ménos, bo ta mira ménos. Anto esei tabata eigenlijk e problema ku Real ta tin. Pero awor aki nos a kuminsá duru bèk. Nos a buta un open dag laatst ei. Anto e open dag a trese hopi mucha pasobra aña pasá nos ta tin u sinku, nos ta tin u shete, bo ta tin u nuebe. Anto e aña aki si bo tin un sinku, bo tin dos u shete. Anto ainda hoy ta un nuebe so bon ta tin, anto nos di djesun bai ariba. Y anto awor aki tiki pa tiki, tiki tiki, bo ta bota e gap bek, moda ku bo ta bo por krese tiki tiki bek. Krese bai. Si. Arton, U 21, espektativanan ku ken boso anda den final, anto kiko ta espektivanan e wikènt aki? Bon ya, na primeramente nos tabata den final ku Titans, anto ya ta tin susesonan a pasa. Ku a pota ku ya e final a kambia el a bira Real Rincon Young Boys i 21 e hoy. Ke awor ke basanta bai kontra Young Boys m'a komprende henter e klesh klesh nos ta papia riba dje ta papia ku bosnan nos ta papia di Real Rincon awor aki. Si korekto. E djashete kua ta su kontrinkante den final? Di djashete nos tin Titans den final. Titans den final. Aya banda na Young Boys y Titans. Con bo sa bo mes ta mira e U djashete di Titans pa contra bo ekipo? Nan parti fuerte, nan parti debil. No ta na na U diesshete di Titus ta un tremendo team. Un tremendo team. Bo tin sigur sigur nan ta nan ta hunga bala ku amor. Bo tin un Nan tambe ta mayoria di un Si hungadornan tambe si ta hunga tambe ta den hunga den grandi. grandi si. Bo tin un ya bo tin un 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 Milan Blanken super superior. Anto ke meni nan team nan team ta bon. Bo tin e mucha homber diesinco ai Mervin. Mervin tambe ta un tremendo delantero. Ke meni nan tin nan team ta bon. Ke meni un ta bon di bai basila. Si bo bai basila bo ta den problema. Ke meni e fanaticonan por bai spera un tremendo partido final di U diesshete. Sigur sigur tremendo Ki partido cuanto ora e tremendo wega ta tuma partido. lugar ta? Ki dia E cuanto? wega ta tuma lugar dia 28. Anto na veld di ATC, no mi kier sa ta ocho or djanochi. Ocho or djanochi, Mi kier sa, ok. si. I es 21, U 21. Bon ya, U 21 nos ta topa Young Boys. Ya, nan tambe ta un ekipo ku ta duna hopi dole di kabes, sigur sigur. Pero ya, mi Nan ta. tambe ta tin hungador, hungadornan ku ta hunga den Young Boys grandi nan. Si, si, Ke sigur men di sigur nan tòg ta tambe tin. hungadornan di di kalidat òf ku tin konosementu di e futbòl ku ta hunga na un nivel un tiki mas altu. Sigur sigur. Men nos lo bai mira un bon final. Anto e weekend aki esaki ta tuma lugá? Na Rincon, Na djasabra. Rincon, djasabra awor, na Rincon, U 21. Si, korekto. Kuantu ora e wiki ta? Ocho or. Pa exact. Ocho or. Ocho or? Ocho or djanochi. Pa exacto ocho or, si. Ke men bo sa bo por invita fanatikonan di Real. Ya, nos ta yama e fanatikonan di Real Rincon bin djasabra awor bin apoya bosnan yunan. Anto sigur ya boso tin ekipo stima. Ya boso U 21 lo bai saka kara. Korekto, ata e djashete nan. E djashete nan tambe nos ta invita Tur nos fanaticonan, e wega ta na playa pero bin na boshi, U 17, nos ta buta un historia. E wega ta den tera kora, Den seka tera Ibi kora, Simmons. den tera kora seka Ibi. Nos ta bai buta un historia, e muchanan ta hopi, hopi, hopi stabil, nos ta kla p'e, nos ta bai pa seis. Nos ta bai pa seis. Sigur, sigur. Korekto. Bon, nos ta yega na e parti final di e entrevista aki, bai serka abo mes. Kiko mas bo ke agregá? Serka e parti aki di bo U 17, Real Rincon, fanaticonan, planesnan cu Real Rincon, sigur pa e parti di hubenil. Ah, un plan, ya. Mi por, nos tin un planesnan si, cu nos ta bezig cu e mesun mucha di U 17 cu U 21 nan, nos haña un invitacion pa Corsou, cu otro siman nos lo sali, dia 29, pa un Copa Corsou. Kopa Kòrsou ku ta longa na Willemstad. E longa na Willemstad nos U 20. Anto einan nan tin kuater team ku ta Real Rincon, River Plate di Aruba, Willemstad ku Sup. Anto nos ta un torneo einan nan ku tambe lo ta hopi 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 mi ta hopi kontentu pasobra e muchanan ta kaba Duna tur ku tin den un kopalito, anto pa despues pa bo subi pa bo bai un wega internashonal ta super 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 Esei kontento. ta parti di Real Rincon ka invitashon. Si, parti di aserka mi mes nan a manda e invitashon, a un yamada, anto mesora mi a e yamada mi a bai serka direktivo bisa nan ku ta algu hopi hopi bon. Esei ta U 17? No, esei ta U 20. U 20 nan a pidi, pero si bo mira bon den mes muchanan di U 17 huntu ku U 21 Ta nan mes ta bai. Anto riba bosan dos ta bai como. Si, nos dos ta bai como head coach cu coach. Head coach pa Si. dirigi. Tremendo. Ah, ultimo palabra. Bon, ya, e cu Real Rincon, ya, ta duro pa bin pa bai final, sigur, esei mi por bisa. Pa mi ta great di ta den un final, prome bia como coach, pasobra ya, mi a hunga diferente final. Pero como hungadó, anto. Hungadó, anto bo ta bai como coach. Sigur, sigur. Pero ya, e kos ku mi ke bisa ta tambe na ya esunnan ku ta organisá e kosnan por ta pa bin ku ichos nuebe tambe bèk, pasobra esei tambe, pasobra ku nos a dal un stap di diesshete bai te binti uno, pasobra antes nos tabatin ichos nuebe ku mi tambe hunga. Nos a hunga un aña so, un kampeonato so, anto ya nos a bira un bia kampeon y ya despues nan a disidí pa esei nan a sigui bai U 21, anto pa esei nan a lanta U 21, pero e 19 keda atras. Pero kon boso mes ta mira tur e Unan ku tin? Anto mayoria di hungadornan ta hunga den kasi tur e kategorianan y te hasta bai den senior. E no ta bira weganan dimas eksplotashon pa e hungadornan? Ya, ya, pa ami, ya, e ta, ya, souiso bo ta haña bo ku tin hungadónan ku ta destaká mion, Den tur i, ya, pa nan di nan kategoria ku nan por hunga den mas avansá. Pero tambe bo tin esnan ku no por bai hunga e stap mas altu ku nan, ku si nan por hunga den nan edat. Anto, ya, e ora nan ta kai atras, por ta awor ku nan ta keda dos aña, dos aña sin hunga bal un modo di bisa òf, ya, nan ta bai fòrsa bai U 21 ku un modo di bisa ku ai nan tin, ai nan tin hopi bon di U 21 kaba. Anto kesnan ku ta bon di cheshete ku ta bini, anto nan ta keda tras, paso nan ta haña chèns di hunga mooi di bisa, anto ku den nan ü, si nan ta haña chèns di hunga, sigur so ta nan edat. Ta nan edat, ok. Anto ya, ami ta mira e koi ku ya hopi hungadó ta keda tras, anto tin bia hopi di nan ta bisa ya nan ta loma e futbòl, anto ya, e nan por ta haña hopi hungadó tambe riba kaya. Ok. Hopi nan ta loma e futbòl, nan ta. Ora ku nan hasi 21, nan ta bisa bo, Ai no, mi no tin interes mas den e kos. Ja, oké. Ja, ta p'esei eigenlijk e U 21, esei ta un idea ku mi a bin kuné seki FFB, di kon pasobra na Rincon mi a miti mane seis hungadó sigur ku no bo no ta nan no ta yega e grandi. Anto einanan pa nan por bai sinta den kaya ku nan ta bisa nan no bala mas, anto einan mi bin ke U 21. Anto despues aki bèrdat ta tin e problema ku ta tin muchu wega trae otro dor ku ta tin tokante di wèp loke ku a pasa, anto muchu wega trae otro ku bèrdat ta el a bira muchu pa e muchanan, pasobra ta esunnan mes ta hunga, pero esunnan otro bèrdat ku ta hunga kasi tur e unan Ta nan a yuda tog e seisnan ku e seisnan por hunga bala. Mi meen tog nos tin ku mira e bèrdat e tin ki forsa pero tog bo ta yudando otronan pa nan no lego mai e futbòl bai kaya. Ok, bon. Danki ta pa ta huntu ku nos. Nos ta spera tur kos éksito pa bosnan den e dos finalnan, esun di djasabra sigur sigur pa U 21. Shonnan tur bosan por bai Stadion Antonio Trinidad, nos stadion internashonal, bai disfrutá di un gran final Real Rincon kontra Young Boys den e kategoria di U 21. Anto dia 28, 28. 28 tin e final Real Rincon kontra Titans na vèlt di ATC, tambe programá pa ocho or di anochi. Sí. Danki. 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 Asina nos a kòmbersá ku dos DT-nan. Ku di Real Rincon, kual di U 21 pa promé bia ta Arton, no deskonosí den nos futbòl na Boneiru, awor aki komo DT di U 21. E Jairo Oliana ku tin e parti di U 17 di Real Rincon den su poder, tur dos ta den e final. Un bia mas Jairo pa di seis aña konsekutivo den final ku su U 17 nan, buskando e di seis título. Danki pa ta ta den nos programa. Shownan, nos ta sigui, nos ta wardando riba Feliciano. Nos ta wardando riba Feliciano, so nos ta bai touch un punto kinan, nos ta bai pasa un video pa bosnan mira algo ku ta tumando luga n'e momentonan aki den sentro di siudat. I mi ta kere ta bon pa nos tur haña informashon riba nos pantayanan, personanan ku ta sigui nos riba nos plataformanan. Akinan bo ta mira kon nan a kuminsá ta desmantelá stadion di Playa. Nan ta bezig na e momentonan aki di kitando tur e stulnan ku tin pegá riba e betonnan den e tribuna. Nan ta bezig ta kitando tur. Nan tin kasi kasi un banda kompleto kitá. Tur e nan a lòs kasi tur e stulnan kaba ta komo nan tin ku hisa nan, transportá nan hiba pafó. I e plan ta pa dia mas o ménos dia sinku di yüli nan tin planeá pa ba e dak i tambe basha e tribuna abou. Nos a komprondé ku e parti di tribuna nan ta bai bash'el abou. Pero e dos barnan, tantu e bar pariba komo e bar pabou, ta bai keda intakto manera ku nan ta i kisas nan ta bai renobá nan un tiki mas. E muraya ku hopi bia ku tin hende ta sinta riba dje wak wega, promé ku bo yega na e waya pa bai tereno, e muraya tambe nos a komprendé ku ta bai keda. I nan ta bai hasi un, nan ta bai trese sierto tribunanan, nos ta kere ku ta e tribunanan manera nan a buta na diferente dje vèlt e kanchanan di futbòl ku tin yerba awor aki, e tipo di tribunanan ei nos ta kere nan ta lo ta bai usa. Nos ta komprendé tambe ku e atletiek baan ta bai haña tambe ta bai wòrdu renobá i tin planiá tambe pa e yerba Wòrdu kambiá, e kasalòn tambe wòrdu kambiá. Esakinan tur tin, fo'i nos punto di bista, nan tin en konekshon ku e ku den luna di novèmber ta bai tin e parti di Special Olympic. Boneiru ta bai ta sede. pa loke ta trata Special Olympic di Reino, Boneiru, Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, Hulanda i e otro bes, laga nos bisa bes, Sint Eustatius, Saba tambe aden. Esei ta bai sosodé, esei ta programá pa kuminsá dia promé di novèmber. Nos lo sigui monitoreá kiko ta bai pasa den stadion i tambe nos lo buska kontakto ku Indebon, pasobra esaki ta kai bou di Indebon, despensa, esaki ta kai bou di Indebon, nos lo bai tuma kontakto ku e hefe di Indebon ku ta Terrence de Jong pa un dia nos kombersá kuné pa nos sa kiko presis ta bai pasa den stadion. Esaki ta informashon ku ami por duna bosan, un video Ku nos a kompilá pa bosan, bosan por a mir'é riba nos pantayanan i ya bosan sa, nan a kuminsá desmantelá stadion, no pa kita stadion fe djainan, si Feliciano tende? No ta pa kita stadion awoki fe djainan, ta pa nan but'é den un estado safe, ta un di nan en konekshon ku loke mi a tende den un rueda di prensa un par di luna pasá pa loke ta trata. Pero kisas ta preparashon pa ki tempu dje nan tambe. Por ta, pero anos mir'é ku e ta bai ta pa Special Olympic, kual nos stadion den Playa por ta lo bai bira bunita men ku esun den Rincon den futuro. Shonnan, mi ta tin gana di tocha e otro puntonan, mi ta tin dos punto mas ku Vooral esunnan ku ta bira kandela, pero mi ta lag'el e mañan. Mañan nos ta bek den nos programa, anto nos ta bin spesialmente ke parti di, hende mi ta bisa bisa boso fe wor aki, Kopa Lito, Kopa Dia di Boneiru, anto ku e parti di paramento di kampionato pasobra fakansi ta den. Anto nos ta bin ku nos komentario riba esei, anto ku nos parti kritiko, vooral pa e parti organisatorio, tantu di FFB anto komo e klupnan tambe. Pasobra ora ta trata di mucha, bo tin ku wak e mucha. No mira e kopa. E kopa ta un nòmber bo ta einan. Bo tin ku mira e mucha. Anto bo no por eksplotá un mucha pasobra bo ke gana tur e kopanan. Pa bo gana tur e kopanan, la mi kuminsá na bisa bo si tin 75% di hungadó den kada kategoria ku bo tin. Mañan nos ta bèk ku e parti ei, shonnan. Te aki nos ta yega, mañan nos ta bin bèk riba e dos partinan ei. Omira Snack ta abri for di shetor di mainta ku su pastechi, kroket, johnny cake, pan ku salada di galiña, pan ku ham en eggs. E e ta tur sorto di desayuno bo ta haña na Omira Snack for di shetor. Ham en eggs ku webu ku ham, tur ei bo ta haña di scramble. Hasa kon ku bo ke, bo ta pidi nan na Omira Snack bo ta haña nan. Tambe nan tin juice di lamunchi, juice di parchita fresku fresku. Ta simplemente bo ta yama Lu Allen, Omar i Rashida, number di telefòn shete ochenta binti ocho ochenta, bo ta hasi bo pedida. Anto merdia tambe nan tin nan menunan, gosa nos a mira ki menu nan tin awe, awe merdia. Awe merdia Omira Snack tin kabritu stobá, ribs stobá anto ku aros bruá. Esei ta na Omira Snack, bo por yama nan i hasi bo pedida na number telefòn shete ochenta binti ocho ochenta. Max Sumter Stratenmakers na kaya Charles Beukenboom number sinku. Bo por yam'ele. Tur dia di siman di for di djaluna te ku djadumingu bo por yam'é mainta, merdia, atardi, anochi, bo por yam'é den mardugá tambe, su e ta kontestá bo telefòn, pero pa asuntu di pegamentu di klenku e no ta pega klenku na kantidat, pero e ta pega nan ku kalidat. Bo ta yama Max na shete sero sero, Shete dos kuarenta i ocho si bo ke pega klen ku dilanti por ti kas p'e baisai p'e kasá p'e esun ku bo a divorsiá fo'i dje tur kaminda ku bo ke pega klen ku bo ta yama Max anto e ta pega nan awor ke si ku nos Max ta pegando klen ku den Rincon anto nan di den Rincon tur hende ta kana papia ku nan di Max ta mas dushi ku suku. Bonaire Tire and Service Auto Parts Center BV serka Gami bo mester ta. Dikon? Paso serka Gami bo ta haña e mion tayernan pa bo auto. Tayer pa auto luhoso, tayer pa pick-up, Tayer pa truck, tayer pa heavy equipment, tayer, tur tipi tayer chup bo ta haña serka Bonaire Tire and Service. Bo ta yama Gami na sinku binti 43 06 òf bo ta pasa na Kaya Corona, nan ta situá riba Kaya Corona, anto bo por bai buska bo tayernan wak kua ta pas bon poi bo outo pa ora ku bo haña gana. Ora bo haña gana di buta fever riba e pista nobo ku ta bini ta buta buta bute wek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 e huma ta bai laira. Anto ora bo wak bo tayer nada nada no a gasta na e tayer pasobra ta di Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV. Ace Fiesta Box situá na Kaya Nikita number 5D. Pegá ku Amira Snack. Ke men di bo ta bai nan, bo ta bai buska tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta ku bo tin. Fiesta di hasimentu di aña, fiesta di moederdag a pasa kaba, di tata tambe a pasa, awor aki ta fiesta di San Juan ku kone bo ke dòrna tur bo ta haña na Is Fiesta Box, Santa Komunion, tur bo ta haña pa kasamentu, pa divorsio atrobe, tur bo ta haña. Ta simpelmente bo ta yama Reina Maria. Poko dia mi mes a yam'é pasobra mi yu a geslaagd ku D, no ku T, geslaagd. Anto m'a yam'é na shete nuebe sinku, 49, 54, anto m'a dòrna mi kas tur na geslaagd pa asina mi yu sinti ku el a slaagd di bèrdat bèrdat. I sta abrí for di djaluna te ku djabièrnè di nuebe or di mainta pa sinkor di atardi. Nochi bo telefòn a daña? Ta un kaminda bo tin ku hiba bo telefòn nochi, na Ifix Technology. I nan nan ta drecha bo telefòn pa bo. Nan ta drecha telefòn Samsung bo tin, i nan ta drech'é pa bo. Bo tin iPhone, iPad, Tambe nan ta drech'é pa bo. Anto si bo ke sa nan adrès, ate adrès ta bin. E number di telefòn, bo ta yama Sophie. Bo ta yama Sophie na number di telefòn shete ocho seis. Bo ta yama Sophie na shete ocho seis, hinke den bo telefòn. 33 33, bo ta yam'é bis'el bo mester un pantaya nobo pa bo telefòn, pasobra bo a rabia sa telefòn riba dal abou, anto bo tin ku drech'é. Bo a komprendé? Anto ora ku bo bai nan, bo ta par'el. Den curá pariba di pachi, no aden pachi. Peli. Camina na kisa haci arkeologia. Rocargo Logistics Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atendé bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rapido, atendé pago di tur bo gastunan di ABV, flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gasto ariba un factura, practico pa bo administracion y sin core core. Ku Rocargo importá bo karga ta fásil i lié. Nan ta situá na Kaya Industria 12, telefon shete djeshete 89 22, email info at rocargo dot com. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin e Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia Cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. I tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di bei. Valentina, bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter. Kiter, nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kwiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven deks, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden, bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion, Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde gip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki. Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenti'ocho. Union Mini Market! Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop? Bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente serka Mike, ku e ta bende bo nèt den oranan djatardi. Na kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan djatardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo! Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mesa! Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Ku tin kapsalon. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa ambe babo. Mister Zipper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper ba tende? Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf, di Orlando Meyer. Bo ta haña nan na 770 88 09, Kaya Tambú 10, Seabirds 5 A. Bo mester di kasnan pa hür. Bo mester tambe di kantor pa wòrdu limpiá, dagopvang, kas, apartament. Pasa libremente na Meyers Mathea BV Schoonmaakbedrijf, serka Orlando Meyer. No lubidá di yama nan na 770, 88, 09. Meyers Mathias BV Schoonmaakbedrijf. Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Egon! Silfam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di vra vra vrum vrum, ba pidié. Vra vra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di vra vra vrum vrum. Mi siña hopi for di mi pasado, for di historia di mi antecedentenan. Ku nan sufri hopi bou di shon i bomba, soportando e yuga di esclavitud. Como hòmber liber, no tra mi mes kunuku. Kombertiendo mondi den un plantashon. Awor ku kunuku a kuminsá duna fruta. Nèt awor Vito bai lag'el bandoná. Mira awe i kòrda ayera. Ta asina ki ta yu di tera. Mi a duna Vito tur mi konfiansa. Ai mi a karga un gran speransa. Ku Vito lo kuida mi kunuku. Mi a haña un gòlpi hopi duru. Lo mi hasi muchu mas esfuerso. Pa mi kunuku no bolbe bira mondi. Bon bai bon biahe. Ai Vito pa djis kompañé. Bon bai bon biahe. Ai Vito pa djis kompañé. Mira awe i kòrda ayera. Ta asina ki ta yu di tera. Mi a duna Vito tur mi konfiansa. Ai mi a karga un gran speransa. Ku Vito lo kuida mi kunuku. Mi a haña un gòlpi hopi duru. Lo mi hasi muchu mas esfuerso. Pa mi kunuku no bolbe bira mondi. Bon bai bon biahe. Ai Vito pa djis kompañé. Fruta i berdura ta importante pa nos. Nan ta riku na vitamina, mineral i fibra. Komiendo un sierto porshon di fruta i berdura tur dia ta yuda prevení sobrepeso i malesa króniko. Ban kome fruta i berdura tur dia. Sembra awe pa kosechá mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki Selibon tin ku dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Klap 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 te ta klap bo man Pa nos ban alcansa. Disciplina te yabi pa drenta si porta ta sera. Esaki ta un mensahe di Maduro en Curios Bank y Federacion di Futbol Boneriano. Meinta merdia, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio ki semper. ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps 22 no di juni. Den nos programa awe nos tin un delegacion hopi interesante cu nos ta combersa cune pero fe delanta mi ta bisa nos ta combersa riba nan pensamento riba henter un desaroyo di loke a pasa na Boneiru. Nos amigo JH. Visser a pa na nomber di gobierno tabata parti di e investigacion y ta interesante pa e bini bek y duna nos resultado di e loke el a haña sa of e grupo a haña sa. Pero e ta e ta wordo acompaña tambe cu un juffrouw cu ta di Harvard University. E lo bisa su nomber ki rato, mi sa su nomber dilanti, cu ta haci investigacion mas profundo di DNA di nos ser humano. Mi ta bay papia mas, pasobra nan ta nan ta sabi, anto rei mi ke pa nan splica con nan ta haciendo e discusion aki. Mi ke cuminsa adelanta bisando dor cu e tema ta un tema hopi interesante, e ta. E ta trigger hende pa puntra hopi kos. Sí, Pero en esei nos ta bon. Mi sa. Pasobra mas pregunta nos ta hasi i mas nos ta siña Mi di mi nos tin pro mes. sí, mi tin problema ku esei, pero tòg si duna nan chèns di splika loke nan sa. Anto despues verwerk esei, pasobra si no nos programa ta dura kuater ora. I will start to give you the opportunity to introduce yourself. You're sitting in front of me. Who are you? Where are you coming from? What are you doing? Okay. Um, my name is Kendra Sirak. Um, I am coming to you from Boston, Massachusetts, um, where I work at Harvard University. Um, I am a senior staff scientist in an ancient DNA lab there. And the reason that I'm in Bonaire right now is because I am working together with Bonai and with the Terramar Museum and with Skull on a project that is going to study ancient DNA from people who lived in Bonaire thousands of years ago. Okay, that last one is very interesting for the people to know. Ancient DNA from people who lived thousands of years. What does that mean? Ancient DNA is DNA that we study, and we study it by extracting it from the human remains of people who lived hundreds of years ago, all the way back to hundreds of thousands of years ago. So these are pieces of DNA that are preserved in the skeleton or in our teeth or in our hair after a person dies. Okay. And that's what I study. So that means that my DNA, that, that for people to understand, will remain seemingly eternally as long as my teeth remains, as my hair remains, as or some piece of my skeleton remains. I wish it was eternal, but it does have a time limit. Okay. And what that time limit is, um, right now, the oldest DNA from any any sort of animal or human dates just over 1 million years old. And in humans, it's only a couple hundred thousands of years old. But you live in a climate where it's hot and it's humid. And that is bad for the preservation of DNA. It, it, it dissolves yes. rapidly. Much faster. Okay. So we're more likely to get very, very old ancient DNA when we're working in an environment like Russia where the cold. permafrost. Uh, the, right. Okay. So here, the DNA is degraded. Okay. Because once you die, the mechanisms in your body that repair your DNA while you're alive, they stop working. Mm-hmm. So the DNA degrades very quickly and much more quickly when it's hot and when it's humid, which we know it is here. So we have to apply some really specific technologies in order to get, to back. get the DNA to study. Okay. Exactly. Thank you. We will come back to you. Jay. Yes. Bo no ta deskonosí. Mi ta papia papiamentu ku bo rato. Opelaga, ta bon. Abo tabata enbolbí den e e laat mi pone asina aki. E programa ku Kendry ta hasi ta dirigí riba un programa. anterior tambe kaba. Sí, nos nos a kuminsá for di di binti diesshete nan a kuminsá ku planea di ekspanshon di SGB, di edifisio en riba tereno banda dje. Nos tabata sa for di añanan shetenta, 76 por ehèmpel, nos a haña un skeleto aya. So nos tabata sa ku e ta un sitio. Den aña 87 ami mes hasi ekskabashon i nos a konfirmá ku tin artefakto, ku e ta un puebla indjan. El a haña registrashon komo monument i despues ku SGB ke hasi desaroyonan, wèl e ora nan mester a kumpli ku kiko ta yama de Malta Convention i nan mester a hasi investigashon arkeológiko promé. Oké, bon pa e nan komprendé. Despues di 2010 ku Boneiru ta parti di Hulanda, Boneiru tambe ta forma parti di e Tratado di Malta, ku ta bisa ku si tin un sitio ku ta marká komo un punto monumental di di arkeológiko, si bo ke hasi konstrukshon riba dje, bo mester hasi un estudio arkeológiko riba dje. Meskos por ehèmpel si bo ke hasi algu na Lak, Bo mester hasi e mer pa wak ki daño ta hasi. Ok. Sorto e kos ei. E pero nos situation na Boneiru ta nos no tin e kapasidat pa hasi e eskala di investigashon. Esei ta un kos grandi nos mester a hasi ku hopi expertise. So kiko nos a disidi pa hasi ta invita un archeological consultancy company na Hulanda, Arcole. E ta yama, nan ta na Leiden. Konosí rònt di mundu? Konosí na Hulanda. Ke ta bon. Sí, sí. E nan a hasi trabou den Karibe kaba. So nan ta eksperensia ku Karibe. Kiko ta mas importante, ku nos a disidí pa bin ku un grupo di ekspertonan, pero e gobièrnu di Boneiru a bisa, pero nos ke nos vos Tambe ta den den e grupo. supervision. Ok. So nan a nan a tuma mi Acerca bo, si. pa hasi e trabou di supervision y cooperation representando Boneiru. Y ora nos por ta sigura cu e trabou ta hasi cumpli cu nos balor normanan. Bon, hopi Ya. bunita. So el a cumpli, esey enkele ke ta un hopi bon ehemplo di esey, manera nos por sigui den futuro. E arkeolognan a bin y den aña dies binti diesnuebe nos a haci un excavacion masha grandi mes, nos a descubri hopi informacion, hasta e report aki cu nan a caba traha, E pone bay na, e worde pone den e buki aki, to? Aya ta e report di e arkeolognan di Holanda. Den dje, nos a hasi un par di deskubrimentunan hopi importante, no solamente pa e islanan ABC, pero henter di Karibe. E nos a haña kasnan, shete kasnan di e indjan. E manera nos a mira kas, e ta marka aki. Manera bo ta mira un kas, bo no ta mira un kas. Kiko bo ta mira ta den e koló di tera, bo ta mira markanan ta indiká, ya, esei si ta un kos. Bo ta haña markanan di koló di tera ta indiká unda e palunan di e kas ta. E ora bo ta mira nan den un forma rondó ku un par meme, bo sa bo tin un kas. Nos a haña shete kas, pero. A Den e flor di e kas, en esei ta un tradishon di indjannan, nan a dera nan hende. E indjannan no a pone un santana ku dera hende otro lugá. No, nan a dera nan hende den flor di nan kas. I ora den e kasnan nos a haña dieskuater individuo, skeleto. Ya, no tur ta kompleto, pero nos haña dieskuater skeleto. For di esei Nos a disidí, en e ta dòkter Felicia Frika, ta e antropolog físiko ku a hasi e ekskabashon di e skeletonan mes. Esei ta e prome fase di e proyekto aki. E dos fase, despues nos hasi henter e studio i nos tin tur e skeletonan, nan ta wanta na skal. Nan ta derá den tera òf den urn? No, den tera. No den urn. Den, no, na Kòrsou nos tin nan den urn i aki nos tin den, nos tin ehemplonan huntu ku urn aki si. Tambe tin? Na Wanapa nos haña nan ku urn aki. Den urn, oké. Pero den e kaso aki nos no haña. Gewoon den tera. Ja, ja, den flor di kas. Flor di kas, oké. Ja, so e próksimo stap, ora e trabou di arkeologia ku e ekskabashon di e skeletonan, tabata bo un otro profesor ku a ta huntu ku Harvard, su nomber ta Alfredo Copa. E ta di Italia, di Universitat di Roma. El a bin Boneiru en el a skohe e partinan precies di e skeletonan pa nan mester pa hasi nan, yes. So el a bini, el a saka e pida, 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 pida precies ku ta nesesario. Awor aki Dòkter Sirac ta ei pa tuma e pidanan ei bai bak ku nan pa den nan laboratorio nan por hasi nan studio. So esei ta e proseso, e fasenan. Kuantu skeleto bo sa haña? Dieskuater. Ma komo bo sa haña di un mucha tambe? Si. Dos ta mucha y tin un par di nan, por ehempel, no tin cabes hunto cu nan, cos asina. Deci el diputado, di ki estado? No, basta bon, pero e no ta mene di awor aki bo ta mira un weso duro bo bati, e ta, no, no, e nan ta basta fragil. E momento mas importante di arkeologia pa skeletonan asina ta ora bo ta kobe. Bo ta habriel completo, saca bo fotonan, haci bo midinan, pasobra ora bo ke sa, E ta kibra. E ta kibra. A kebe, por ehempel, e skeleto bo ta ward'é, bo no ta sa kebe ward'é un kaminda. En berdad bo ta warda un kos chikito, pasobra ta pida pidanan bo ta warda. Ah, ma koe, pero no un kurpa completo. No, no. Tin bia bo ta haña Un par di weso ta mas grandi ku otro, pero mayoria ta ta básiko. En esei ta dor di manera Kayente. bisa, juist, e humididat ku e kalor. Bo sa por a distinguí hòmber ku muhé? Sí, no solamente hòmber ku muhé. Komo ta distinguí hòmber ku muhé di un Oh, esei ta skelet? fásil. Di un skelet. No, chi, esei ta fásil. Hòmber ku muhé, pensa e prome kos di diferensia, nasementu di baby. Ya, muhénan ta duna lus. Ya, nan heup, nan pelvis. Ta hanchu. Mester ta mas habrí, hanchu pa e yu sali. En esei ta rason muhénan ta kana ku un tiki mas zoya den dje, pasobra nan nan heup ta mas hanchu. Hòmbernan e ta mas será. Tin otro indikashon den e kacheta, den kara. Ta nifiká ku e heup, ku e patu ta yang ei. E heup ta keda eksistí te den su bida final. Ja. Ja, I mean, e heupnan físikamente di muhé. Ta bira mas hanchu. Ta, ta, ta mas, ta mas hanchu ku hòmber. Oké. No, semper tin un par di kaso Lógiko, lógiko, úniko. lógiko, lógiko. Pero mayoria, esei ta un di e bonnan. Tambe tin e kabes, bo tin diferente indikashon di si e ta hòmber o muhé. Otro kos nos a mira ta e edat. Ora hende a muri, nos por mira kuantu aña nan tabatin ora nan a muri. Nos por mira for di midimentonan di e wesonan largu, nos por mira kon haltu nan tabata. I nos por mira, por ehèmpel, si nan tabatin un kibramentu di un weso en el a krese bak, nos por mira esei. So nos por mira, por ehèmpel, si nan a usa nan djente pa sierto trabou, E nan a raspa, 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 nos ta mira esei. Ah, si? So, nos por mira hopi kos den skeleto. Awor aki nos ta bai pasa no solamente observashon di skeleto, nos ta bai físikamente den su kemistria, den su DNA. Nos ta bisa. En esei ta e trabou ku nan ta hasi nan. Juist. Okay, you got now the materials. Yes. I want you to to go slowly so when we get some project or some detail that I can explain in Papiamento. Sure. Okay? Okay. So that the people can follow you and maybe they want to ask you something afterwards, Yeah. they can do it. Okay. So you got now the material from the Italian guy, Italian doctor. They said, now you're ready to make further investigation. Yes. What are you going to do? What I'm going to do is I'm going to take that skeletal material back to our lab at Harvard. And the reason we have to do it at our space at Harvard is because we have an ancient DNA dedicated facility. Now, this relates back to what I told you earlier that DNA degrades when someone dies. Yes. So it's very hard to study. So we need a space that is dedicated for this study, and it is a sterile space. It has positive air pressure, which means the air only comes in and goes out one direction. It's cleaned with bleach and with UV lights, and that destroys the DNA molecules. So we only study those those very damaged, old, ancient molecules. Stop that. Okay. Dus eh, loke e señora ta bisa ku ora ku eh, ora ku nan bai kuné, el a splika nos den kuminsamentu ku bo DNA ta deterioriá dor di di kalor, nos nos klima, dus bo por pèrdè. Dus nan mester hib'é den un sistema masha protehá, kaminda ku e aire ta limpi, mas tantu posibel pa konservá tur loke nan mester pa hasi e estudio. Go ahead. Okay. So we take the bones to our lab and we make them into a powder. Okay, nan ta kibra e e wesunan i hasi nan un puiru. And from this powder we mix it with a watery solution and we release the DNA. Okay, nan ta meskla e e puiru di e wesu ei ku un sorto di awa, dus loke nan ta pone den un sorto di awa, anto, blief? Un likido, Un solushon, un solushon, anto den e mesun momento ei nan ta logra los e DNA. Sorry, before we go further, just speak, explain what means DNA. DNA. That, that people knows when you release it, what, what, what does it Yeah, exactly. That's a great question. DNA is the material that's in every one of our cells in our body, and it's responsible for controlling how our bodies develop, mm -hmm. and we pass it on from generation to generation. So you could think of it as our body's recipe book. Okay. Mm -hmm. DNA ta manera un recept ku ta den nos tur su kurpa Ku e ta sòru pa loke nos tin den nos kurpo ku nos por transmitié pa otro generashon i generashon. E e kada hende ta haña mitar di nan mama i mitar di nan tata. Korekto, normalmente mitar di mama, mitar di nan tata. Oke, oke. Entonces dus ora nan a hinka e e puiru den e awa òf e solushon ei, e ta lòs e DNA, then you can see the DNA. Yes, then we have the DNA. And what we do is we read the sequence of the DNA. So your DNA, your whole genome, is 3.2 billion letters long. And all of those letters, that's a lot of letters, it's a long book, a long recipe Bo sa book. tende? Bo DNA ta konsistí di tres punto dos biyon lèter. Yes. Anto, de ora ta bai lesa, di pida pida. Ora ta bai lesa for di e tres biyon, ken bo ta? But all of those letters are either A, T, C, or G. Repeated, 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 repeated over and A, T, C, or G. Yes, exactly. En nan ta ripití. Yes. They repeat it. So what our job is, we sequence the DNA, and all that means is we read the letters. Okay. Yeah. And then what is the result? What, what, what is the end result of? So all people on the earth today are 99.9% similar in those letters. But there's 0.1% places where we're different. Okay. That's a good one. I love this. 99% similar. 99.9. This point one, not similar. Yes. 99.9 similar. That means that we have one origin. Yeah, absolutely. Can I take, take that conclusion? You can absolutely take that conclusion. Mm -hmm. We're all part of the same group. We all trace okay. back to a common ancestor. Komprondé? Dor di lesa e DNA, nan ta yega na e konklushon ku 99.9% di tur DNA ku nan investigá ta mesko i similar. Esei ta nifiká ku nos por saka e konklushon ku nos tur ta bini for di, nos ta originá for di un fuente. Anto punto unu ta hasi nos diferensia. What makes us different? Now, there are these little places all across our genome where we're different by our letters. So maybe I have a T, you have an A. Okay. There's all these different parts. So there's about 3 million of them across our genome. Okay. And what I want to do, my job, is to look at those 3 million places and determine how we're different and make a pattern of that and tell a story about that. Okay. Den e punto uno ku nan ta investigá i nan ta bin topa ku tin nos, ami ku bo, nos tur, ku nan a hasi e DNA test, ku nos ta diferensiá. Anto loke e señora ta hasi den su investigashon ta kue tur e diferensianan i pa wak si e por traha un storia dikon nos ta diferente, tòg? Ja, e, Why, why e we kon, different? e kon nos ta I diferente. kon nos ta Si, diferente. e kon un grupo ta similar ku otro, por ehempel, ami ku bo por ta meskos, pero Si. nos ta diferente di Kendra. Is it too shortcut to say that's, that explains the five races? Is it, is it too short? Yeah. What I would say more specifically is that it explains the pattern of human diversity that we see. So, some people call these races. I don't really call them races because what I see is that we're all related in kind of a decline in kind of a continuum. Mm-hmm. And this is because when you move apart from someone, you you end up over time sharing less of your DNA with them because maybe you mate with different people than they do. Okay. So as we moved across the world, we began to have population structure. Okay. Does that make sense? Yeah, yeah. So populations began to kind of become a little more differentiated from each so other. So you will prefer not to speak about races, but differentials. Exactly. Right. That's a beautiful. I call them populations okay. for my own purposes. And geography is a big factor because oh, yeah. uh, geografia ta hopi importante, pasobra ora gruponan ta isolá, nan de nan breeding pool sí. ta keda huntu. Like the Chinese. Yes. Nan ta keda semper Chinese. Okay. Uh, so the more you don't mix, the more original you stay. The more different you become, yes. is what I would say. Okay. Is the less you mix with each other as populations grow apart over time, what we say is that they have drift. They oh, drift apart. From, from each other. Exactly. Yeah, okay. Exactly. Okay. M'a puntr'é ku si mi por splika e echo e punto un por shento ta splika paso nos tin nos a siña na skol sinku rasanan básiko, yellow race, the red race, the black race, the white race. E ta bisa no, e ta preferá papia di populashon. Mas leu nos sali bai fe otro, mas nos ta diferensiá for di otro. Dus mas un grupo keda huntu, ahí pone un tiki na Boneiru, si tur rinkonero kasa ku rinkonero, nan ta keda rinkonero. Pero mas rinkoneronan sali fo'i Rincon kasa ku otro di Antriol, di Playa, ku Kòrsou, ku Venezuela, nan ta bai fe otro. Yep, exactly. Yep. I, I try to, I'm going to translate in English. If one in Rincon marries from Rincon, they will stay Rincon. Mm -hmm. But the more they want, they go out from Rincon. They marry with Playa, they marry with a Curacao guy, or a Venezuelan guy, or an Argentinian guy, the more they will drift away. Yes. Yeah, and what happens is over time, all humans move around the planet and they mix with each other. Yeah. That's just what humans do. Okay. We know that. Okay. So that creates a genetic landscape, and we can study that. But we use ancient DNA because the genetic landscape today is shaped by thousands of years of moving and mixing. But some of these population movements and mixtures are only recent. So, for example, it's only the last few hundred years that European ancestry can be found in the Caribbean or African ancestry can be found in the Caribbean. But there was a point in time before any of that existed in this region of the world. And that's what we want to study. So, to give them a good view, before that movement, the African and the European were pure. Pure between hyphens. Well, pure within Entre e gruponan indigena tambe tin diferente grupo. Sí, pero laga nos hacié pa mas fácil pa nan. E africano tabata africano, e europeano tabata europeano. Exacto, esaki ta completamente uniek. They moved together in the in the Caribbean, so they start mixing. Sí. So we have now another genetics. That that's what I can conclude? Mas mezcla. Mas mezcla, nan ta Mas mezcla. mezcla. Every single person. Okay, so you will see now, you, you see me, you see in me European uh, uh, characteristics, African characteristics, Indian maybe, Jewish maybe. Sure. Whatever, whatever my ancestor did. Exactly. Okay. Same. Exactly. And that's what you're studying. To go back, if you see me, to go back where I came from. Yeah. What we're studying is who was in Bonaire before Europeans came here, before Africans came here, and how are those people who were here first, how are they similar or different to people who were on Curacao at that time, to people who were in Martinique at that time, to people who were in Jamaica at that time, Venezuela. Venezuela. So we want to create an atlas at some point in time in the past, what did our genetic landscape look like and how has it changed to today? What's your beginning point? The beginning point is we keep pushing it further back. Okay. okay. The more It's the a more good one. DNA we get, the more we can push it back and the more we can speak to these questions. So every single. Every single individual who we study the ancient DNA from gives us a new data point and we recalibrate everything from that. Okay, so at, at least you will be you will you will end up in the pre-Columbian time. Absolutely. That is the And that is enfoco. what we're doing. Esei ta e enfoco, the pre-Columbian Okay, time. Yes. Bon pa bo sa Pero como un cos si, tin posibilidad por despues resultadonan, nos por bay haci un estudio di e population djawoki na Rincon, Noord Saliña, tuma samplenan di esunnan ta acuerdo pa haci y busca si tin evidencia Directo, continuidad Correcto, si. fo'i di prehistoria te aki, reconizando cu tin basta mezclamento despues di contacto y mas recien, pero si e evidencia t'ay, e t'ay. Ok. Dus dan prome meta ta awor aki pa cada DNA cu nan haña of cada resultado sigui, dus nan ta pone un tempo pa nan, pero nan mes ta cuminsa yega te na e tempo precolombiano. Before 1496. Sí, no, nos ta papiando di e, e puebla indjan na Amboina. E fechanan di e puebla mes ta mas o menos mil pa 1400 aña despues Cristo. So esei ta e fecha di e puebla. Ok, te ben prome ku 1499. Yes. Tur loke, ok. Na dje a bisa tambe despues di esaki lo no ta ekskluí ku nan por bai wak Ken abo ta den Rincon ku bo ta skucha mi? Anto wak ku si tin un liña entre abo awe na 2023 ku e liña prehistóriko. E tin posibilidat. Nos no sa ainda, nos tin di investigá. Esei ta e idea pa investigá. Juist, juist. Pasobra pensa Nochi, pensa kon importante esei ta pa identidat. Komo un boneriano, no? Si bo ta sa físikamente, through genétika, físikamente bo ta rekonisá ku bo tin kontinuidat di bo kultura mils di aña, e ta profundo di un abilidat pa sinti bon, sinti konfiente den bo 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 kultura. Un otro kos ku nos ta hasiendo ku e proyekto aki, ami kere esei ta hopi importante, Den studio di historia di Boneiru nos tin un historia hopi grandi di estudio di europeonan kua tabata ei resientemente mas estudio over e afrikanonan, pero nos mester hasi mas rekonisashon di e balor i importansia di aspekto indjan den nos kultura komo boneriano. So esei ta importante. Nos a lantando e sifrasnan i evidensianan Pa mustra esei mihó. En awor aki nos ta bai te un nivel hopi profundo ku e DNA. Okay, I have a question in that aspect. He is telling rightfully that we did a lot of story about the Europeans, the Africans who came here, but we neglected the Indians, most, most probably the original Yeah. people who lived here. Yeah. But you're coming from a, from a big state that were, it's very evident that it were the Indians. Is there a study of, of them? Of the Indians in America? Oh, well, that's a great question. Um, there are some studies, but in North America, the the history of indigenous people is a little bit different. And the way that they connect with um, Western science today is not always the same in every place. Mhm. So, because of some of the um, problems that have been caused by colonialism in North America, there's less of a willingness among many groups to want to study um, or want to have Western researchers study their indigenous history. Oh. And that's fine, and we respect that. Oh, of course, okay. So we can do it, and there have been groups that have done some extremely wonderful work studying um, Native American history in North America. Also Central America and Latin Also Central America, also South America. We've had some wonderful research. But until around 2015, the Caribbean was just kind of not a No. topic of study. Tabula rasa. Right, exactly. So we started to fill that gap by doing one or two or three s- kind of studies that did that sequenced the genomes of one or a f- couple individuals. But in 2020, there were two studies published that reported data from tens to even hundreds of ancient individuals in the Caribbean. And all of a sudden, our understanding just blew up Blew up, okay. for what we knew. That's what the next question I wanted to ask. Up to now, what is tangible that you know from, from the Caribbean? That's a great question, too. What's tangible that we know is that there were people here six to 8,000 years ago in the Caribbean who used stone tools, and they had a very distinct type of genetic ancestry. Now, with the present data, we can't tell exactly where that ancestry comes from. We could tell it comes from somewhere in Central or South America, but we can't tell precisely where. Then, people who used ceramics and practiced agriculture, they moved into the Caribbean at a Esei ta later Kaiquetio. at a later point in time. And we could tell exactly where they came from. And that point where they came from is the mouth of the Orinoco River over in Venezuela, north northeast South America. And they moved throughout the Caribbean. They had a small population size and they moved quickly throughout the entire Caribbean. And what's unique about this scenario is that they didn't really mix much with the people who used stone tools who were already living here. Yeah. In a lot of cases, we see mixture for a long period of time. Here, we don't see that. Un, un kos mi por klarifiká pa nos oyente. Tin dos sorto di periodo di Indjan. E dos sorto di Indjan. Esun mas antiguo, esun bai back miles di aña, nan no tabata sa agrikultura, nan no tabata sa trahamentu di serámika. Nan ta piska so? Nan ta piska i buska kuminda hunter-gatherer. Nan ta buska kuminda ku nan por, nan ta nomádiko, semi-nomádiko. Nan ta move. Sí. Nan ta un kultura hopi mas teknológikamente mas básiko. E grupo di, hablando, papiando di Arawak, di Kaiquetio, nan a kuminsá yega mas o ménos 500 aña despues Kristu, nan a kuminsá yega for di Sùit-Amérika. Nos a wak esei pasobra nos tambe tin indikashon ku en bes di sali for di boka di Orinoco, nan tambe a sali for di e parti meimei di Orinoco pa nos region aki. Pasobra e boka ta bai sali Grenada i bai Eastern Caribbean, pero nos a basta leu for esei. So, nos tin indikashon ku meimei di Orinoco. Guajira? Well, Guajira ta mas west. Mas west atrobe, si. Si, si. Mei mas meimei. Pero e grupo di Guajira ta un grupo yendjan diferente di e grupo di, di, di Coro ku Falcon. Ok. Ja. Abo ta wak esun di Falcon. Yes. Ok. Yes. So e e punto ta, e ta mira, awor ke e por mira e direkshon di e movimento e kos asina. Nochi mi ke menshoná un kos hopi importante di su studionan. Harvard tin un polisia ku tur nan datos, tur e informashon ku nan a generá ku nan studio, e ta bira open public document. So esei ta nifiká ku den futuro si un otro hende ke hasi studio di DNA pa otro rason, otro preguntanan. Nan por usa e fuente. Juist, en esei ta nifiká ku nos no tin di sigui koba skeleto, They sigui can, koba. okay, they can use your source. They can use it. And no one ever has to to sample more skeletal material because we will share the data with them openly. So Okay. this preserves this heritage, this very important resource of these human remains for the future. Very, very important. It's very Okay. important. Okay, we, before we open the telephone, we, we, you, di- you, you gave me the explanation that for me, in, in, in any case, is very clear. Maybe people ask more questions. What's your next step? The next step for us You're going back, of I'm course. going back. I'm Yeah. going, Taking I'm the samples. going home, Of taking the course. samples. We're going to generate these data. That's going to take about six months Okay. to read that DNA sequence. After that, I'm going to sit down at my computer and I'm going to use all of my analysis toolkit to analyze those data. Okay. After that, we'll start to understand what these people looked like genetically because we have data from the ancient Caribbean already, not from Bonaire, Okay. but from other islands. Okay. So we could understand within the context How the- okay. how they fit and what, what is unique about Bonaire, what is shared between Bonaire and other Yeah. islands, how do people connect with each other. After that, I'll start talking to people like Jay, and we'll start talking to people here, and we'll tell them what we find, and we'll ask for help in understanding what it means. Okay. And we'll work together to That last one, I want to come back what it means. What it I will means. come back. Sure. There's En some- e ta hopi importante ku Osea di tur kon hende pa- pa un komprondé antro- ku DNA, estudionan di DNA ta just un parti. Ok, of course, Arkeologia, of oral history, Of course, of antropologia, nan tur tambe ta forma parti But di ken un cuenta. antropo- un antropoloog por usa bosan DNA Yes. pa, pa, pa desifrá karakter di un pueblo? Por ta, na, na, mi no Kon sa pueblo ta- karakter, pasobra kon esei ta pueblo ta kos komportá. físikamente, e ta mas tantu físikamente ku us'é pa interpretá emoshon Si or, kon or pueblo ta behavior. komportá, Esei the ta, behavior. esei ta poko difísil pa interpretá behavior spesífiko fo'i di e, e, e DNA. Nos ta mira konekshonnan físiko, ke mean un grupo ta konektá ku e grupo ei, o konektá ku e grupo ei. Oyente, bo ta lia. Sí, bon tardi nochi. Mi ker a puntra bo invitadonan, principalmente e señora di Harvard, cua ta e diferencia den e metodologia cu nan ta aplica pa nan estudio y esun cu Ancestry dot com ta usa. Cual otro? Ancestry dot com. But segun mi Harvard. Mi no mi no mi no tende kiko e ke. E otro. Harvard no sa comprende. She is he is asking what's the difference between the methodology that you using in Harvard and the other one. But I don't understand what the other. Pero un kos mi por ta e ta un responde di e pregunta Paishon. E E estudionan awor aki, por ehempel 23andMe, bo tin diferente kompania ku bo por manda sample Sí, sí. i haña sa. Esei tur tin di hasi ku nos DNA awor aki. So e diferensia grandi ta, studiando di e Let me DNA tende, e- e- ancien. Baya sa e nomber? Sí, Ancestry dot com ta un kompania na Merka. Exactly dot com, oké. An, ancest, Ancestro. Ancestry. Oh, okay, okay, okay. She, she got it. She got it. So, the, well, bo por responde. Okay. Yeah, what's the difference? So we actually study the same parts of the genomes that those companies do. We study those places where one person is different. And that's all they do, and that's all we do as well. But our methods are specific to study DNA from ancient individuals because we know it's short, we know it's degraded, we know it's not like the full, beautiful human, living human genome. So we have to make methods that study that specific kind of DNA. But the data that we're generating are the same, and you can compare those data together. So the, the, that, the methodology is, is different, but the result is the same. Essentially, yes. Okay. E ta kontestá bo, Percy? El a bai kaba? Okay. Dat was okay. So, uh, uh, oh, yeah, we have one more. Okay, oyente, bo ta liña. Aló, bon tardi. Dal bai. Tardi. Sí, uh, uh, ta, e meneer ta su nomber ta mi, mi tin su nomber, mi olvida su nomber. J, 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 H. Visser. J, J, ok, no, dor ku mi konosé parsial. Pero mi ke bis'é ku dor ku e tin hopi aña ta biba riba e islanan aki, realmente riba e islanan ku ta papia idioma papiamentu, dor ku mi konosé via via, anto mi ke bis'é ku su. Forma lengual pa integrá den e sistema di e islanan ku ta papia papiamentu, e el a progresá hopi. Anto ainan mi ta mira pa un hende por komprendé ki balor pa siña idioma di un otro pais pa integrá e awor ke ta hasié ekonómikamente pero ya tin hende ta hasié sosialmente, kultural, loke sea pero e e e balor pa siña un otro idioma esei mi ke ilustrá pa hende por komprendé ku ta di importansia pa nos tur pasobra nos ta papiando a base di DNA ku rasa loke sea esei ta e parti di importansia pa siña un idioma for di un otro idioma pa bo komuniká pa drenta den e kultura òf den e poblashon i manera dje ta hasiendo awor aki ku su splikashonnan ku su trabou ku ta hasi pa Masha danki e Shon. isla. E un kos mi ta bisa, for e kemensamentu mi ta rekonisá ku idioma ta un aspekto di respèt. Si bo ke traha ku un pueblo, bo mester siña e idioma, e bo mester komuniká den e idioma. I asta nos ta bai hasi presentashonnan i eksibishonnan bo na e forma pa nos por komuniká ku pueblo direkto. Danki ku bo komentario. Bo tin un bon punto. Nos ta papiando di DNA awor aki, pero idioma tambe ta un aspekto masha importante. Danki. Danki. Kla? Si. Nos tin mas energia? No. Ok. So, after this one that you you will come back after six months with your analysis what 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 happened and who can use your you you said already everybody can use yeah, it. open platform. But the, the last thing that I thought with him, you cannot compare the behavior of a, of a, of a population with the DNA. This was the, Yeah, Yeah, I esei ta difísil. No. What we are looking at here is not characteristics about behavior or about physical traits, but we're looking at population origins and patterns of mixture and patterns of mating. And who can use those studies? The short answer is everybody can use those studies because this is a way to celebrate a piece of this island's past history. One excellent way I think that we can spread this is by sharing this with children in schools, Okay, of entering course. this into the school curriculum, because this is an important piece of who they are. And being able to share that and celebrate that and emphasize that is really important. So I've done some previous work that's translated our scientific findings into school age Curriculum. curriculum activities. Ok. Es, no ta bezig riba esei tambe. Pasobra nos ta bezig ku un sorto di mas informashon di e bukinan di skol over e kultura Indian. Oyente bo ta nia. Sí, awor mi tin un pregunta. Dor ku nos ta papia over di DNA, awor e pregunta ta ku nan ta hasié riba e hende ku nos ta bisa ser humano. Awor mi ta puntra nan ku kuantu tempu, aña, e e eksistensia di e hende ta riba e mundu aki komo nos ser humano. Pasobra mi ta bai a base di rasa, ni kolor, ni kultura, nada. E hende individual riba su mes komo rasa. Kuantu aña mas o menos komo nan investigashon mas o menos ku nan por bisa ku nos tin un eksistensia kaba riba e Is there a planeta Tierra? calculation how long the human human being has been on this planet? Yeah, so human beings, um, we went through a very long and very complex evolutionary process. Um, humans evolved in Africa probably around Homo sapiens, what we would call our, our human species, around 200 or so thousand years ago um, in Africa. 200,000, Mm -hmm. not 2,000. No, no, no. 200,000. and we spread throughout the world since then. Quite rapidly. Quite rapidly. Yeah. The origin of humankind, Africa? Africa. Definitely? East Africa. Most likely, though, as a scientist, I never say definitely. Oh, of course, of course. Things can always overturn what we know. Mm-hmm. Our understanding right now is that humans originated somewhere, most likely in East Africa or somewhere thereabouts, and spread throughout the entire world over the next thousands of years. And East Africa, is that include the Tigers and Euphrates? No, that's in Iran. Iraq. No, it's not East Africa. No. No, So no. that's one of the places we have the earliest examples of a civilization. Civilization, okay. Right. So that's one of But our that's early beautiful that you examples. that you have to, to make the distinction. Oh, yeah. Sure. Dus the early the early place of a humankind's race is East Africa, Mm-hmm. 200,000, and the earliest uh, signs of civilization may be Yeah, that's uh, fair to say. That's fair to Complex say. civilization. It's the fair Tigris to say- Euphrates is one of the earliest. Uh, the, It's fair to say. But we did a lot between then because when we evolved, when humans evolved, we were foraging for our food, Okay. we were using resource around us, and until we started settling in groups and being sedentary, staying in one place and starting to farm the land, that's when we see more complex civilizations start to develop. Okay. But there is a lot of history before Okay. that. Is it fair to ask you why do you have silk hair and I, I have curly hair? How, Yeah. how did that become? That is a genetic trait. Yes. So that is that is in our genomes. At some place in our genomes, you might have one letter and I have a different letter. Okay, oh, and that's that the letter? makes our hair look Yeah. That's the different letter from each thing? other. Yeah. And more of my ancestors have hair that looks like mine because at some point in time, we have common ancestors, and then at some point in time, our ancestors split. And yours have one mutation and mine have a different mutation. And a mutation is just a different letter. That, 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 that explains also color of the skin. Yeah. Yeah, That explains eh, all color of the eyes. The Chinese of the, the, the And what it what actually happens because here, the, the story that I heard, heard from the Chinese was that, that it, it became they were they were living, and all of a sudden came something out of the sky that was so scary that they wanted to graves, and they, they tried to hide, and that's why they had the split eyes. So what happens is the environment plays a lot into this. And what I mean by that is that people all started by having very dark colored skin in Africa because the sunlight is very strong and they needed to protect their skin. Okay. But when people moved north up into Europe, lighter skin was more helpful because it helped us get more vitamin D into our bodies. Of course. So people who had lighter skin tended to survive and they passed down that trait through their DNA to their children and their children's children on and on. And that's how we eventually see these different characteristics throughout the world. So it's not any sort of value system. All it is is that you adapt your body to the environment that you're in. Okay, so okay, all right. Simple So- as that. No, no, yeah, for you simple. I laugh at it also. That's so simple. But for a lot of you, it's not so simple. But they still discriminate. They still make this. Yeah, now that's in a whole nother discussion. Yeah, That- okay. Then that goes into the mind. We're talking more the body. The body, okay. yeah. But but does the body influence the mind? Sure. To a certain extent, your physical, your um, ora bo ta biba den un ambiental. Si. Um, por ehempel, eh, meneer el a bisa cu color di cuero, esey ta ora bo tin di deal cu un solo masha pisa. Bo ta preto. Bo, bo cuero mes ta reacciona en ta cambia pa e por adapta den e, e ambiental. Ok. Oyente bo ta liña. No, si, boso ta papiando awor aki, un rato prome boso a papia di e parti genotipico, awor mi ta tende boso ta papia di e parti fenotipico. Sus. Awor ami ke sa kiko ta hasi ku un gen ta bira dominante. Por por ehempel, koló blou, bobo blou ta ta recesivo y koló skur, hende koló pretu, ta dominante. Dikon? Kiko ta hasi ku esei ta sosodé? He's, he's asking um, about eye colors as an example of why one eye color is dominant, Dominant. over another eye color. That's a That's very, it. that is a very complex question. Um, but what what happens is is our ancestors we have what we call the ancestral state. And the ancestral state is what our very, very distant ancestors would have had, and they would have had brown eyes. Yes. Now, as we moved into different areas of the world, for example, Europe, having lighter colored eyes might have been a little bit more evolutionary adaptive. It helped us survive a little bit better for various reasons. And maybe along with the lighter skin. I mean, they were Exactly. going together in that area. So, when we had a, a mistake in our genome, someone had a mistake, and that mistake gave that person blue eyes instead of brown eyes. But then that mistake turned out to be helpful for their survival, and it got passed down over time, and it rose in frequency over time in certain places. And that's how these traits evolved. It's a mistake in the genome that Mhm. helps us survive and is passed down. And the more it helps us survive, we call that selection. We call that positive selection. And the frequency that you see it then rises, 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 rises. Where if you have a trait that makes it hard for you to survive for some reason, that goes down in frequency over time. Because those people It's don't not survive. Passed along, and they don't reproduce, and Yeah. they don't pass that along. Yeah. So, for example, we see this in things like being able to digest milk as adults. Yes. That's a trait that is very specific to certain people who live in certain areas of the world or certain groups that do things like rely on pastoralism for their life. So they need that, that milk as a nutrition source. There, there's some people that cannot withstand lactose. Exactly. Yeah, yeah. Exactly. Yeah. E tur hende ku wowo blauw eigenlijk ta konektá na un persona Somewhere- somewhere way really. back. ku a haña e mutashon ku Kendra a menshoná, el a haña wowo blou, wèl, el a kasá ku otro, e gene a pasa, i ora esun ei a haña un otro hende ku wowo blou, i ora nan ta nan ta kuminsá huntu, i ora bo ta tin kontinuidat di wowo blou. I go give un example. Un yamada? Ok, oyente bo ta na liña. Oyente bo ta na Sí, liña. esaki ta un Aló, esaki ta un intervenshon den koló di wowo. Wak, tin hende pretu ku wowo blou, tin hende latino ku wowo blou. Ke men, ami no ta kere den e ser humano e diferensia ta den koló di wowo ni di kueru. Mi ta kere mas tantu e diferensia di pensa den seleber. Pasobra nan ta bisa 99%, e e e otro 1% ultimo e ta sintá den e seleber di e ser humano. Esei ta hasi diferensia. No, mi no ta, mi tabata ke indiká ku e wowo blou ta pega ku kolo blanku. No, mi no ke bisa esei. Nan tur dos ta aspektonan genétiko ku ta pasa i dor ku hende ku e mesun mutashon A comensa breed huntu y ora e ta sigui crece. Pero ami no ke tabata ke bisa cu nan ta pega cu otro. No, full acuerdo. Tin hende, ami mes a conoce hende preto preto di Africa pero cu wowo blauw. Sea, e ta e gene di wowo blauw Kua a kontinuá. Kelke otro aspektonan di hende su aparensia ta otro kos, pero e gene di wowo blou sí tabata den e kaso ei. I wanted to give an example, two white skinned people married to each other and all of a sudden the baby born is black. And then a lot of trouble in the family. Oh, shame and scandal in the family. Okay, scandal in the family. But after after uh, research came back that the, the two grandfathers of the, the guy or, or the, the lady supposedly was a black guy. Mm -hmm. Is that also an explanation of trespassing of genes? Well, some genes are delayed. Okay. To, to Sally. So, so I put it very extremely to, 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 yeah. To I don't know many situations where that would actually um, um, happen because you you tend to pass on traits that that you have as parents. However, things like height, you know, th- what they're, they're they're not one single position in our genome, but there are many positions coming together to influence what we see as our height. Okay. So things like that, you can inherit different pieces of your genome from different ancestors. Now, if we go around 20 some generations back, you have a million ancestors. Yeah. That's amazing. Yeah. So, 20 generations before you lived, you had a million ancestors. You inherit your genome, all of the genetic information, from a few hundred to maybe around a 1,000 ancestors that you have. So they all have the potential to contribute little tiny pieces of their DNA to you. So your genome is a mosaic of all of your ancestors. Yes. That's Mhm. one way to think about that. So of course, you can have traits. Neither of my parents have blue eyes. I have blue eyes because some of my grandparents and my, my ancestors in more distant generations did. So that's something to think about. Un albino, un albino figure. Albino, do you know what's an albino? Albine, albine. Albine. Yeah, that's a s- very specific mutation that can arise. There's, there's a pu- pure black people who, who gets a, a, a very white. Yeah, there's a, there's a mutation that arises in Yep. the genome, and it just creates a difference in the way that you create pigment in your skin and eyes. Or Oh. no, There you or go. no pigment. Or no pigment. Or Yeah. no pigment. Yeah. So just just a mu- mutation It's of a genetic mutation. Yeah, exactly. Okay. Okay, coming to, to closing the, our conversation, we are now in the phase that she's going back with the with the with the samples. The samples, and within six months you will be back. Well, she'll have the results Of course, ready, of and then course. we'll- no, We'll no, talk about no, it. Yeah. we'll talk about okay. What is in the program for tomorrow on the island? Bon, mañan na Eden Beach nos a hasi un presentation. Ami mes a hasi background di kiko nos a hasi na Amboina, e excavation. Oh, sorry, is this public? Um, esei ta públiko e no tin muchu di nan, pero e ta e ta públiko. Esei sigur. You can get it on on Sí. electronic site. Sí, sí. Um, mañan ami ta bai splika un tiki over e excavation, kon nos a logra hasi, aspektonan kiko nos a deskubrí, aspekto asina, un par di ideanan pa futuro tambe pa kon nos por konservá i rekonisá e balor di nos studionan di arkeologia i herensia. I despues Dòkter Sirak ta bai papia over su aspekto di studio di spesífikamente over DNA i kaso di Boneiru den su studio en konteksto. En despues nos ta tuma un pausa. Despues di pausa nos tin un amplio tempu pa diskushon. I ora hende por bin hasi pregunta. Corda cu nos no ta haci manera di sample ni nada asina awor aki. Esey ta cos ideanan pa futuro, pa ora nos tin resultado y ora nos ta bay busca pa haci estudio pa conecta. So esey no ta bay pasa mañan. Mañan ta discusion pa presenta kico nos ta haciendo y kico nos spera ta un aspecto di resultado, pero tambe kico nos por usa y con nos por usa e informacion den e futuro. So esey ta kico e ta. Mitar di dje ta nos ta duna presentacion y mitar di dje ta discusion cu comunidad. Ki ora e ta cuminsa? Shet or. Accessible for everybody? Well, Limited, limited. Well, esey ta un tiki problema. Nos tin mas cu ochenta hende registra caba. Wow! Sí, ami tambe a reacciona asina. Esey ta mustra interes. Interes. So, ami ta hopi contento. Lógico. Pero e lugar ta basta yen awor aki. So, si esunnan registra, tin tin mas Preferencia. denka. Laga nos spera cu tin suficiente espacio pa esunnan di yega laat of no yega sin registra, por tambe ta ta tey. Pero nos a no e reaccion ta enorme. E Enorme, reaccionnan ta hopi bon. E corda cu e ta un cooperation entre Terramar Museum Y y Bonai. Bonai. Okay. Your last words? Your first visit on the island? My first visit on the So your island. last words on the program. My last words that I want to leave us with is this is an important study. I'm grateful to be here. Um, I'm thankful to all of you for welcoming me to this beautiful island. I'm excited to get to know all of you and this place. And I really look forward to tomorrow and speaking more. Okay. To say goodbye, can you say one word in Papiamento? Danki. Danki. Danki is the right one. Te mañan cu Dios kier. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti.